बैसागु बरायनायखौ बैसागु मोना सना बैसागु रंजानायखौ इन्टारेस्ट मोना बैसागु बायखांब्लानो नोंखौ लांनोसै सना बैसागु जोबखांब्लानो न'मा न'आव फै बैसागु रंजानाय बैसागु मोना बैसागु रंजानाय Sampai. Boleh ayo. Zabun. Anjay siklajeng durnam jabai. Apa ya ben bimai mumin sendel alai jabai. Alhamdulillah, kode negara ya, studio tanah para besar di sini. Ini Malaysia. Jadi di tol gate Malaysia ini, itu salahnya negara itu karena yang salah. So guys. Nih dang tanggasnya kasih kotreo mana jadi productionnya antara macam music video shootnya tanggasnya apa dong ada Mandela dong omprey games ini lah Baisagu music video omprey direction koreografi kalian apa ya bigra ya to nentang naik betul ada shootku dekai langsung ese so let's go. Hello guys, angin fast vlog nentang mun berai bal. Hello guys, angin fast vlog nentang mun berai fast vlog nentang mun berai bal. Nah, bitte games ya bos hobi bay, amprai kolpone makeup khalai kasih nih. Ada mendele behe dongo. Ada jurul ni engkarnya jajin bay. Nih, cing. Ada mendele bengkan sini. Hey bos, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cakep bener dili kau deh. Tapi sih kayak. Kusum nalai. Si furkam nang. Mungkin tuh anak exposure para meleleh nang. Nih, bicara ada mendele makeup khalai. Ayo. Begam yo plastik sestik mana kami golek terkalai ni mana ampre bijine safa kalai betane je ini. Berapa sih lebih? Sasana. Kimela. Sini mah yang saya nubai man, mau kau nubai mah, saya juga pai kau dong lah. Ramen de la fans. Dan ini foto lah ya malah kada dana. Dia ona. Macam cleanest village. Kasol kau. Kasih kotra. Kasih model village ini nih kau nih. Dah mereka mini pra every Sunday mana engkar bayar mereka miku sapa kalain tak kene. Bijine aja tanggo. Nih dah foto lah kasih nih. Ready. Ayo mana abu dah, ayo. Ready. Sabar. Kenci bau. Kenci bau. Saya minta lah kau ni. Siapa? Saya. Sono deh. Deh. Ready. 1, 2, 3, go. Sampai. So, dah jeng shoot ko jaga jenis ini be location on starting shot. Be lagran sih dah. Be lagan dah ibarat nih. Ini cuma dah. Tinggal, uno dah. Oh, hai kamari sih, hai. Action. Bye.
बैसागु बोथोराव सोनार काट तो बेहाय जोबथ'बाय मोनसे लकेसनाव ओमफ्राय दा न'नि शट लानो नागिरदों एन्डिं शट ना मानो बै न'आव बिसिनाव लानो नागिरदों मोनसे शट ओरैबायदि सान्दुं दिनै मोजां मोनदोंलै जिरायनानै गुसुनो अयथासार गुसु मोनदों जिरायना बा मासे मोजां जायगालै थान्दा डेन्जार पजिसनाव उन्दुगासिनो सैमाया नै तो नैबे शट जाखांबाय नैबे न'खराव बेथिं सेल्फि जागासिनो सेल्फि लाफायाबाबो ब्रा थाफाथारब्रा नोंबो बिसिनि न'आव जोब्बाय दा ओमफ्राय बेलेगाव लाहैलायनोसै दा एबारनि लकेसना जाबाय बेहाय बै न'आव जागोन माने गेम्सनि न' आरो बे ओमफ्राय दा बेहाय लानो नागिरदों Mana mau nembelai dengnya? ओमफ्राय दा खोनानाय आरो मोनथिनाय बायदिब्ला बे जागोन मेन्डेला मोननि न' दा आं शट लानोसै नायबाय थादो नोंथांमोना Aku ready. Roll. Action. Murbai. Ya salah. Salah. So, दा जोंना जादों लान्च ब्रेक तो बेथिं ओंखाम जानो थांगासिनो जों ओमफ्राय बेहायनो शट लाफिनगोन दा न'आव दहाय जेराव लागासिनो बेहायनो शट लाफिननाय जागोन जाखांबाय मोनजायाखै दाबो आं माने एसे नायग्रोजोबदों दे आग्लायनायखौ जमा जाजोबगोन नालाय मा मोनजादों Narsih oma bedor. Narsih oma. आयौ नंगौना नङाथाय Nilai. Au. जा मोजां जादों बेदरखौ मा मोनजादों अमा आरो नारजि थफ्ला थफ्लि बोरमा जानोसै नों लाबोदों ओंखामखौ आंबो जानोसै दे अमा मोनखोना मोनासै अमा गैया अमा जानो नागिरदों आं मोनासै मालायनो रानै बेसेरा मोनजायासै नै Ang ulam menjakin pai. अमा नङालै अनला बानलु बाथोन मोनसेलाब्रा बानलु बाथोन मोनसेलायलाय नोंसोर बानलु बाथोन बेहाय पापर बेखौथ' गैया माथो ए नै पापर नाङा पापर लाबाय औ पापर लाबाय फै 어머나 Kamera nung cinta nang kayo. Bang mas. Video mo naman. Ini saya sudah. Kang. Ini siapa lagi ada? Kangku. Kamu nama siapa? Kurma. Kamu mesti tahu ya. Apa dong kok?
बेदरा कुरान बावा ना ओमफ्राय आंथ' अनला होननाय बुस्थुखौनो मोनजाखैलै अनला जागोन रावबो नाबाबा नोंखौ आं अनोलै नाथाय नों आंनो अनला होआखै आंनो थ' जों दा बेयाव ओंखाम जाखांबाय ओमफ्राय दाना गय जानो बैसिनाव थांलायसै नै माने फेसिलिटिया ओरैबायदि सुटिंआ आलदायाव ओंखाम जानाया आलदायाव ओमफ्राय गय जानाया आलदायाव नै दा थ' दा जाखां लोंखां जों आरो सर्ट लाना फैफिनबाय नै बेहाय लामा बहा थानानै बहा ओंखारबोदो लैहोर लैहोर ओंखारबोदो सनाबो फैदो जोंना महाराजायानो एसेयाव सानज्रिबोर ओंखारबोदो दावहाथिलियाव मोनसे मोजां रोल भाई रोल एक्शन कौन ओइ मा खनदां जमिला दा लिपसिं आखाइ जिरख'नाय नोंनि महरखौ सोरांस्लाबै नुफैग्रोआब्ला नोंनि आखाइनि जौ बिदै मोनलोंग्रोआब्ला आखाइ जिरख'नाय नोंनि महरखौ सोरांस्लाबै नुफैग्रोआब्ला नोंनि आखाइनि जौ बिदै मोनलोंग्रोआब्ला बैसागु बरायनायखौ बैसागु मोना सना बैसागु बिदै मोनलोंग्रोआब्ला बैसागु इमान गाजा खालामदों मासा जादों तेरे दे नो टाइम गाजा खालाम फैयाखै फैदो नोंसोर फैदो थांदो आखाइ जिरख'नाय फैदो बैसागु बरायनायखौ बैसागु मोना सना बैसागु रंजानायखौ इन्टारेस्ट मोना बैसागु बायखांब्लानो नोंखौ लांनोसै सना बैसागु जोबखांब्लानो न'मा न'आव आं जाय सिख्लाजों दुरनाम जाबाय आफायाबो बिमै मुङैन सेन्देल आलाय जाबाय संसार बे मुलुगाव रायजो जानायालाय सिमाङावसै आफायाबो बिखौनो मोजां मोनो सिख्लाजों दुरनाम जाबाय आफायाबो बिनि मुङैनो सेन्देल आलाय जाबाय फिसाला आरोना एन्डिं शट लागासिनो दा नै रोल मामी रो एक्शन मत and action fight lengka budak Cut. Beda.
जोङो इदि फैखादोंमोन ना नों आरो इदि फैदो Rolling, action! tinggal like kakak nanti. Nah ini. Ini reactionku close udah nasikan. Sini kok. Mini nang ini kok. Mindun mini. Baik, nang mini man mini ya. Ang mini dulu dah mini aku. Dah mini na. Mini na. Aku pulang baik. Oh ya, sis na. Sis na ang mini ba? Aku pun ada kusi mana mana. Action! Wah, lambat ya. Ya, lampas sih. Wah, mau itu cuma aja sih. Tahap lagi. Lampas. Deh. Last. Rolling and action. Kata. Ayo. Mana mulai? Ayo lampasi teman. Malampasi. Lampasi mana Muider? Ada yang sebab. Satu. Hello guys, pick up. Thank you. Thank you. I love you. Kaskuba. Pick up sini entar guys. Thank you. Lampasi ono dan ini sudah cepat. Tuh, bye bye. Nama manca otomatis mini kayu, ini kan kayu mini. Lampasi. Ayo lampasi. छोटा lampasi. Paisa kurang janek, paisa kumena. Kurang janek. Hey, sampah. Vlogging. Banget mas kalam nang lagi. Angku kalam isi. Nunga paling maju. Jangan udah sini kau sapa kalam kalam deh. Kamu naik ke sana naga. Mana? Jangan nanti sini kau sapa kalam.